Mal kɛɛliw, mal kɛɛliw. So gɔaa, cɛ ner gua̱thnikun diaal. Gɔaa ni wän cä bɛ nhial nɛn, and then cia wä cia jɔwdɛ cia liŋ. Tɛ diɔ̱ɔ̱ni cia wä ku liŋ a jɔwdɛ diɔ̱ɔ̱. Wala ŋot cia liŋ. Bi dɔ̱ŋ tëëk ram liŋ jɔwdɛ gua̱a̱ni, and then dee mɛ gɔ̱r gua̱a̱ dee kun ŋa̱c jɔwdɛ dɔ̱ŋ liŋ a jɔwdɛ. Mɛ bɛ nhial, dit kɛ car lo cɛ bä raar. Bia kɛ YouTube duŋ koko bia jɛ thi̱n. Inɔnɔ. Ji̱ ram kɛn subscribe wär kɛ bi wä subscribe. Kɛ bi wä lak kɛ bi wä comment bä. Ɛ nyɔk Rakubi ca ben raar, Rakubi. Rakubi ca rial kɛn kɛ. Ji̱ ram dɔ̱ŋ ku koko kucä fan ci kucä guɔ̱ɔ̱r. Rakubi ca ben raar. Mɛ ram ken wi̱i̱ mëëdan. Kɛ di̱t ɛ pay ben wee wi̱i̱ ŋä na guɔ raar gua̱a̱nɛ. Ci ram kɛl bi wi̱i̱ jɔk mɛ di̱t ɛ Rakubi mi wä bä raar. Kä ti rɔm kɛ thaar la mar di gua̱a̱ kä thokdan ti cikɛ rɔ̱diɛn bi lɛl gua̱a̱ tëëk mi tuɔɔk kɛ jɔk ca kɛ ŋäc. Ji̱ ga̱r ri. So ji̱ ram dɔ̱ŋ, kɛ car lo cärɛ pat pat la kam kɛ gat jɔk. Car lo li̱m yin kɛ jɛ mɛth. Inɔnɔ. Rakubi ca ben raar lo. Ca rial kɛ kä mi wä bɛ raar mɛn ji̱ ram dɔ̱ŋ ku koko ku support ni. Bi lɔcdɛ tɛth kä bi enjoy lɔŋ Rakubi. Kɛ ɣöö ti ram kɛ thaar la mar ti gua̱a̱r ni jɔk. Nyi gan ni nyin ka tuɔm di kɔn di la gɛn a ka tum kɛn cɛ rɔ bi lɛl gua̱a̱r lɛ thok diɛn ti gua̱a̱r ni. So ɛni ji̱ ram dɔ̱ŋ kɛn subscribe kɛ duŋ Koko the Best wër kä YouTube duŋ Koko bi wä. Bo subscribe thin ci bi share bo comment. Inɔnɔ. Rakubi ca ben raar. Mɛn ji̱ ram dɔ̱ŋ ku koko ku ji̱ guɔ̱r bä. Ku ŋot ku continuous kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ ku koko ku support kɛ inɔnɔ. Inɔnɔ. Nyɔk mi dɔ̱ŋ ti kɛ nhök kɛ jɛ bä ba nöŋ ji̱ bä koko. So ba nöŋ online mi wa rɔ rial kä ci ba go̱r. And then ba nöŋ ci bi ben thiec ci bi ben com kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Di koko di com kɛ ta̱a̱ music mi lɛl. Mi dɔ̱ŋ tëëk mi dɔ̱ŋ di lar. And then ba nöŋ ji̱ online ba ram kɛl nöŋ one by one. Then bɛ riet com bɛ lar. Inɔnɔ. Dit ca rial kɛ käni. Ca beni dit. So ni kɛ car da̱ŋ jɛ lo tëëk kɛ 5K da a wä kɛ 10K. Bi kɛ car bä raar. Bɛ bä ŋa̱t bä kɛ ŋa̱t kɛ. Bi Rakubi bä kulɛ bä raar. Inɔnɔ. So soon, soon, soon. Rakubi bɛ bä raar. Kɛ ti ruam kɛ thaal a mar ti. Ŋa ŋäc kɛ mɔ garɛ. Ti ruam kɛ thaal a mar ti gua. Ŋa ŋäc kɛ mɔ garɛ. Dee kɛ rɔ̱diɛn bɛ lɛl walɛ tëëk ram ŋäc kɛ guan. Nya gan nyin ka tuɔm ni lan a gɛr ka rap gua. Ŋa ŋäc kɛ mɔ garɛ. So tha ram ŋäc kɛ jɔ. Mɛ dɔŋ nyɔk. Koko ŋäc kɔn diaal ni wän ram ŋäc kɔn ɛ. Ka wä ti ri cikɛ rɔ̱diɛn bi lɛl ko thil duɔ̱p dɔ̱ŋ ba ŋäc kɛ community. Jɛn cikɛ rɔ̱diɛn wä la puɔ̱ny koko kɛ jɛ ɣöö. Ku kɛn koko ku kɛn wä kɛt kɛ ji̱ ran kɛ liw ram dɔ̱ŋ ca ŋa̱c bi rɔ moc kɛ kieth. Kɛ ram dɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ ni wän community kodi. Bi ciötdu bi kulɛ wä nhial cɛ rɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca ŋa̱c kɛ jɔk koko kɛ jɛ ɣän. Diɛw mɛ kɛn koko mɛ kɛn ɛn thil ram dɔ̱ŋ ci ŋa̱c. Tɛ ram ŋäc kɛ ni ɛn thilɛ ran thil ram ŋäc kɛ kodi. Cik rɔ̱diɛn moc kɛ kieth kɛ garam kodi. Can kir ba ŋa̱c cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca ŋa̱c kɛ jɔnɔ. So rɛw wur ji̱ rɔl da̱a̱ rɛw ti ŋäc yɛn diaal kɛ then cien bi lan ciöt kiɛn. Inɔnɔ. Thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ŋa̱c kɛn wun ɛ community. Cikɛ rɔ̱diɛn kulɛ bin jiath puɔ̱ny garam ni kodi ba kɛ ŋa̱c cɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca ŋa̱c kɛ jɔ. Ɛn nɔɔmɛ ni go̱o̱r koko kodi bi kɛn diit bi kɛn kam raar. Tɛ ram dɔ̱ŋ di go̱o̱r di yɛn diit kam raar kä kɔr dɔ̱ŋ di ku loc kä jɛ wi̱i̱ di̱th. Nɔmɔ jɛ ma tuɔɔk ni thilɛ jɛ. So go̱o̱r ni ɣöö di ba ŋa̱c kɛ jɔk ga̱r ɛmɛni. Ŋuɔ̱t bä ci riɛk bä. Then Rakubi ca ben raar. Rakubi diit mi diit ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti rɔm kɛ thaal la maar ti ga̱r. Ti rɔm kɛ thaal la maar ti la tɔ̱c kɛ Rakubi ni. Kä kɛn tekɛ rɛŋ. Thil ram ŋi̱ckɛ dee kɛ thokdiɛn bɛ lɛp gɔaa. Gat mɛ cäŋ ca wä thiecnɛ ji̱n mi ci cop kɛ ro̱o̱l mɛ gɔaa ɛŋu ci lat. Dee mɛ lat. I think diɛ thil mi dɔ̱ŋ dee lat cäŋ kuay no̱ŋ online cä nɛ kɔn dɔ̱ŋ la no̱ŋ online ba i̱ bi thiec kɛ cäŋ wa kuay thiec. Ji̱n i̱ ŋu ci lat kärɔm i̱ cop ro̱o̱l mɛ dee mɛ lat i̱. Yɛn i̱ panan ŋu wa kuay thiec yɛn ɛŋu ci lät kärɔɔdu ci ɛŋu ci lat. Bɛ dɔ̱ŋ ti kä Europe gua̱a̱n dee mɛ lar. Ɛn inɛ. So Wër kä YouTube duŋ koko. Bä subscribe thin, bä comment, bi lak. Kä ku share bä comment ku ti kɔŋ kɛɛl. Kodi. I̱ dit mi wa ben raar bi kua jäk i̱ thiak ko bi ŋa̱t kädɛ. Bä cop kä ji̱ guami inɔnɔ. Nda rɔw ti bä rial kä and then bä koko ba noŋ online. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ di com koko. Yeah, yeah, of course, man. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ di bä com ɛ. And then ba nuŋ ji̱ ram. Ya wan, guar ma ji̱n ma, ko ti ram kɛ thaar la mar ti, tha ram ŋic kɛ jɔ. Ti ram kɛ thaar a kup ni guani, ŋa ŋic kɛ ma jɔ. Tha ram ŋic kɛ jɔ. Kɛ wee guam yi jɔ, kɛ ji̱ rɔl jɔ. Tha ram ŋic kɛ ma. And then ba kɛ ba ŋac ko di kɛ ci rɔɔd yɛn muc kɛ kieth kɛ garam. Nya gat a guan ga̱r nɛmɛ ni. Wer nak kä mi dɔ̱ŋ ci te thi̱n. Ko ji̱ ran la guan i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ kieth yɛn ran bɛ i̱ lot yɛn ran. Mɛn in di̱t jay dɔ̱ŋ mɛ cual ŋu. Cäŋ ji̱n ciöt bä lɔ di̱t jic mɛ. Mɛ dɔ̱ŋ duŋ ŋa̱t kɛ mi ci lɛl gua̱a̱ lar ɔ lɛl ɛ tëëk mi tuɔɔk kä jɛ. Ca rɔ la puɔ̱ny ga̱r ɔ cäŋ thilɛ kɛ kieth kɛn ga̱r ɔ bä jɔk. Mɛ cual ŋu. Tekä Germany gua̱a̱ mi jɔk. So ji̱ raan la gua̱a̱ni kieth wi̱c yɛn raan bi lot yɛn raan cek. Nɛn cu rɔ wä naŋ kä duŋ nɛn ti kɔŋ ti dɔŋ nan. Kɔn mɔ kɔn la ni ɣöö i̱ ŋa̱t ɛ kä kɛn ŋa̱t ɛ kä. So cɔ bi gɔaa wuni. Bɛ kɔn naŋ kä mi jiɛk. Ɣöö banɛ inaŋ side to side. Bɛ kɔn naŋ gua̱th ni kɔŋ. Ŋuin ɣöö kɛ support ni yɛ mi ci ji̱ gɔɔ dɔŋ bi support. And then ku duŋ ku support. Cu rɔ wä naŋ kä mi dɔŋ nan kɛ ji̱ gua̱a̱ mi. Kiɛ dho̱o̱ dɔ̱ŋ banɛ dal i̱ ŋa̱t i̱ kui̱ ciɛɛr kɛn kui̱ ciɛɛr jɛ gɔaa wuni. Bɛ kɔn naŋ gua̱th ni kɔŋ. Kä mat dee duŋ nɛn rɛw, duŋ nɛn rɛw gua̱n ɣöö dɔ̱ŋ bɛ lot ni ji̱ kɛ da̱r rɛw. Wal nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cɛ lot ɣöö gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ bi kɛn ɣöö lɛl. Cu yɛn nɛy ti kɔn kur rɔ dal kä duɔ̱ɔ̱r ɣöö te nɛmɛn, te nɛmɛn. A wuni bi raan ci duɔth wi̱i̱ buɔk wuni. Lueekɛ di̱t ji̱nikun kɔn nyin ti la ruac gua̱a̱ yɛ tëëk ɛmɛ lɛl kɛn. Jɔk ɛmɛ thil ram köök wuni. Kä mi go̱o̱r ni thok jiɛk, thok jiɛk thil ram kui̱ci, ruac jiɛk bä thil ram kui̱ci. Wä dɔ̱ŋ dee ran ruac jiɛk kä kuëth bä kä kɔn diaal ŋäc kɔn dɛ. Thil ram kui̱c kuëth wä dɔ̱ŋ dee kuëth. Ŋäc kɔn kuëth kɔn diaal. So di̱t ji̱ jiar man mi lueek yɛ wuni garä mi. Rɔ wä cɔ naŋ mi bär mi dɔ̱ŋ nan. So kɔn gua̱n ɣöö duɔ̱ɔ̱r ala pal kɛ ji̱kɛ. Wä bi nɛy ti kɔŋ bikɛ rɔ yath kä thi̱n. Wä kɛ rɔ naŋ mi bär mi dɔ̱ŋ nan kɛ cä gua̱a̱. Wiak YouTube. Dit naŋ yɛ kä 10K. Bi raak kup bɛ kulɛ wä bɛ raar kɛ kɔr. Ni da̱ŋ rɛw ti ci juɔk ni bia rɛw. Raak kup bɛ kɛn bɛ raar nɛmɛ pat pat mi lim niɛn kɛ. Bɛ bɛ raar raak kup bɛ ko rɛw ti ruam kɛ thaal la mar kä Kartum di guɔ. Nyin ŋa̱t thuk a rap ti la gɛn na guɔ mi. Then ka ji̱n kɛ. Ma wä dɔlɔ ma. So a jɛ luɔt ɛn mɛnɛ ɛla ji̱ ram dɔŋ mɛnɛ dɔŋ guic jɛ gua̱a̱nɛ mi dɔŋ dɔŋ ki wä dɔŋ. Bä koko ba no̱o̱ŋ and then ba no̱o̱ŋ. But cɛ bia walɛ kä cɛ bia run and then bä rɔ rial kä then ba no̱o̱ŋ ji̱ online. Bi ta̱a̱ dɔ̱ŋ di comɛ ci ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee wä music dee wä nhiam di and then bi bä lat kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ di com raan. Inɔnɔ mi dɔ̱ŋ ku koko ku yɛ guɔ̱r wän gua̱nh diaal dɔ̱ŋ guur ithin. TikTok, Facebook, mɛni YouTube bä gua̱nh diaal platform dɔ̱ŋ use kɛ gua̱m mi guur koko thin. Then yɔ mua thok yɔ kɛ ŋa̱t kä bi link di ba lath nhial gua̱m mi bi wä tuany and then bä wä kɛ YouTube duŋ koko gua̱m mi. Inɔnɔ so jɛ no̱o̱ŋ kä la yɛ walɛ kodi bɛ dit ba play. Inɔnɔ kɛ ta̱a̱ liŋ yɛn ɛ kɛ jɛ. Ko riet kɛ ti kɔn riet music kɛ riet. Inɔnɔ mi ji̱ ram dɔ̱ŋ pay ben. Bɛ music ba play kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ liŋ jɔ. Yɔ kumä comment mi tëë di jɛn ɛn dit. Ku dit kɛ ku kɛ promote kɛ yɛ. Then ku ŋot bä guri kä platform diaal dɔ̱ŋ use kɛ. TikTok, Facebook, YouTube. Kɛn ti diaal dɔ̱ŋ juɔth kɛ then ku wä guuri thin. Inɔnɔ kɛ car cɛ bä raar. And then tëëkɛ ni naŋ ŋuan tɛ tëëkɛ 5K. Inɔnɔ then naŋ yɛ kɛ 10K mi wä bä raar mi wä yuɔ yɛn ɔ naŋ kä 10K. Bi Rakuba bä raar, Rakuba ca rial kɛ kɛn do. Mɛn ji̱ ram dɔ̱ŋ bi liŋ ni bi in jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ Rakuba mi wä bä raar kɛ rɛw tiri. Ti ram kɛ thɛr la mar ti garɛ. Ŋa ŋäc kɛ mɔ garɛ. Thɛr ram ŋäc kɛ jɔw. Ji̱ rɔr la rɛw ti. La jɔk mɛ kɛn gua̱n ga̱r ni mɛ thɛr ram ŋäc kɛ jɔw. Ŋa ŋäc kɛ mɔ jɔw thɛr ram ŋäc kɛ. Kɔ Nuɛr ni kɛɛl ram dɔ̱ŋ ci jɔɔc bi rɔ moc kɛ kieth kɛ jɛ kɛ dieu tuɔɔdi ba ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛn ku kɔrɔ diɛl ɔ muc kɛ kieth kɛ koko. Kodi ba ŋa̱c cärɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca ŋa̱c kɛ jɛ ɣɔn. Nɛn thar ram ŋäc kɛ ni ɣɔn. Kɛn diaal ɣɔn kɛ di̱t ji̱n kun ji̱n jiar man ti ŋa ŋäc kɛ jɔw thar ram ŋäc kɛ jɔw. La ra lɛl ɛ tëëkɛ mi ŋäc jɔw. Thil mi ŋäc jɔw kɛn guar tëë mi ŋäc ɛŋ wa guar ɛ duɔr. Dee mi ŋäc ŋu ca guar ɛ. So kärɔ luäk ɣɔn. Ji̱ raan gua̱n ɔ dɔ̱ŋ ti kɛ kieth yɛn raan and then bia cu lat la kamdun yɛn jɛ. Ŋa̱rɛ. Ɛn duuni ciɛn a bap am dɔ̱ŋ thilɛ kieth kɛ yɛn wä naŋ thil but am dɔ̱ŋ ta̱a̱ kieth kɛ yɛn then thil ni mal kɔn jɛ. Inɔ yɛn guɛ ben laŋ wä bä jɛn ɔn gual lɔr nɔ cɛ rɔ mi jɛ ben guɔ jɛ ti guic. Cual ŋu cual teny cual ŋu kum dhɔ ti guic so. Ɛn inɛ. Ji̱ ram dɔ̱ŋ ku guɔ̱r wän and then wär kä YouTube. Bi subscribe kä bi share bä ku ba ku lɔ jɛ kɛ friend ku. Inɔnɔ ci nit wä nhiam dɔ and then ba no̱ŋ yi. Ji̱ ram mɔnɔ. Ya ji̱ cool, cool man. So ba no̱ŋ yɛ. Bi ta̱a̱ dɔ̱ŋ di bän cuɔmɛ ci ta̱a̱ dɔ̱ŋ di bi rɛpɛ kɛ riet and then a wä nhiam and then ba no̱ŋ di ram ɔnɔ. Ba duŋ ci walɛ bi ci run and then ba go̱ri. Nɔnɔ ci. So ku continuous. Kodi lat ma lät ni wän ku guɔr jɛ nɔnɔ ci koko go̱r wadɛ kɛn fanan kɔn diaal ti dɔ̱ŋ tekɛ talent. Ci ram dɔ̱ŋ la musician. So kɛ ni̱n te wä nhiam and then bä rɔ rial kɛ. Mi dɔ̱ŋ ti kɛ ta̱a̱ny bi no̱o̱ŋ nhial. Ci ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee i̱ promote kɛ ci dɔ̱ŋ dee du nyin ku platform ni ti yal dɔ̱ŋ use kɛ. Then ba i̱ guɔ̱r thin inɔnɔ ci koko kɛ ruaad dɔ̱ŋ bä no̱o̱ŋ ni nɛy ti ŋuan inɔnɔ. Yeah, car running that day. Oh, wow. Mala no, you wur ma de wul wur de ma me wur, you know. Ayen ci ku jɔy yo, ci gual lɔrɔ puny ma. Ɛn di wä cɔl ɛn yan gat. Kɛ ci la gat ma. Ɛn a ji̱n thiec ni rɔ kɛn a cɛŋ ɛ dan ji̱n. Ca päl ji̱ cäŋ ran du ŋa̱c kɛ te na kieth ji̱ dee päl cäŋ ku ruac ji̱ nɔ yɔ. Wi̱i̱ a cɔl i̱ gat ɛn dee wä cɔl i̱ gat ji̱n. Jɔɔc ni gua̱l lɔr. Ŋa̱t kɛ riɛm thok du jɛ tekɛ jɔk. Thok thuk mɛ dan. Bä i̱ ben com nhial dɛm jɔk. Yɛ ben cɔl i̱ gat ɛ walɛ ji̱n. Kum. So ji̱ ram liŋɔni, and then mi dɔ̱ŋ ji̱n musician ti kɛ talent. So go̱rɛ wä nhial. Yaw, yaw, cool, cool, man. Then bi no̱o̱ŋ online ci dɔ̱ŋ bärɔ rialikä. So canɛ rɔ support. You know, no, ko kɔn Nuɛr thil kɔn support. Ci musician kɔn ci kɔn support. Ko kɔn lɔ support ni jɔɔr, cɛ in ja̱a̱ŋ. Jɛ lany kɔn nɔmɔ ni. You know, no. Ya, ma fake rapper ma Garɔŋ. Garɔŋ ka lɔr jɔk. Ŋa ŋäcɛ mɔ jɔk. Tharam ŋäcɛ. So, ɛn i̱ carɔ support.